Wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie unboxing nagród na 500 widzów. Więc nagrodę ufundował Allegrowicz Mastercube. Macie linka w opisie. Bardzo serdecznie polecam tego Allegrowicza. Ma jedne z najlepszych cen na Allegro. Więc bardzo polecam. Więc otworzymy tą paczkę. Chciałbym powiedzieć, bo was trochę okłamałem. Mówiłem wam, że nagrody będą fundowane przez zagraniczną stronę. Jednakże to się za bardzo nie udało. Po prostu Chińczycy nie chcieli się ze mną dogadać. Po prostu już mnie zdenerwowali, nie chciałem się z nimi pisać. Aż tyle czasu. Więc tak, fundatorem nagród oczywiście jest Mastercube. Więc tutaj mamy kosteczki i będziemy jechać po kolei. Dobra, tutaj jest jedna koperta. O, dziwne. Wyjmiemy wszystko, wysypię z tej koperty. Tutaj nic nie ma. Tylko nie gnij tej koperty. Mamy nagrody, więc tak. Oj. Tutaj mamy Alpha Chun 1. Tak mi się wydaje, to jest Alpha Chun 1. Jednakże może to być Alpha Chun 2, jednakże nie jestem do końca pewny. To będzie jedna z nagród. Tutaj mamy fajną nagrodę. To będzie Minimata od Speedstacks. Dosyć unikalna na polskim rynku. Tu mamy jeszcze opaski Speedstacks. Bardzo fajne na rękę. Chyba nie będę zakładał, może przerwę. Dobra. Następna kosteczka. Kostka Ghost Hand 3×3. Nie będę otwierał. Dobra. Przykleiło się trochę. Dobra. Tutaj jeszcze jest jedna. Tutaj nic nie ma. Dobra. Kosteczka Ghost Hand 4×4. Bardzo dobra kostka, tak zwana. Budowa podobna do kostki Sheng Shou 4×4. Tutaj nic nie ma. I tutaj mamy ostatnie nagrody. Sheng Shou Mirror Silver. I dwie kosteczki Ghost Hand na czarnym plastiku 2×2. Więc tutaj to są te nagrody. Tutaj mamy Minimatę. Tutaj mamy Alpha Chun 1 albo 2. Postaram się sprawdzić. 3 opaski Speedstacks. Filmik z informacjami konkursu ukaże się najprawdopodobniej w sobotę, bo wtedy razem z moją siostrą, moim asystentem, przemyślimy dokładnie, jakie nagrody w jakiej konkurencji dać. Na pewno to będą dużo dopisane mieli graficy komputerowi, a także normalni użytkownicy, czyli youtuberzy i filmik pojawi się pewnie w weekend. Więc to było wszystko na dzisiaj, więc cześć, na razie, do zobaczenia w następnym filmiku.